Эфирде Эльмек Айдары. Қытайлықтарды тебіренткен қазақтың дударай әні енді испан тілінде шырқалады. Кубалық азамат Исаак Риал бұған дейін Қазақстан даусы байқауында әнді орындап, кейін мәтінін испан тіліне аударады. Алда испан тобының жігіттері оны ұлттық аспаптармен әрлеп, шетелді өнерпазды сүйемелдеген демеу көрсеткен. Бүгін дударайдың өзге тілдегі нұсқасын өзгелерден бұрын 7-ші арна көрермендері алғаш рет тыңдап көреді. Yo te espero aquí, yo quiero que estés junto a mí. Исаак Риал қазақ тілін білмейді, бірақ ол қазақ сөзінің құлаққа жағымды естілуі, музыкамен үйлесуінен ерекше әсер алатын айтады. Сондықтан дударай, қара жорға, аспанға қараймын әндерінің сөздерін жаттап шырқап жүр. Жақын күндері Алда Аспан тобымен бірге испанның «Ай Мария» әнін қазақша айтып жұртшылықты таң қалдырмақшы. Bueno, yo pienso que sí, es una canción muy linda. Қазір бұланның мәтіні әзірленіп жатыр. Негізі испан әуендерін қазақ домбырасы ерекше түрлендіріп жібереді екен. Маған қазақтың музыкасы, домбырасының үні өте ұнайды. Әсіресе дударайдың әуенін естігенде ерекше әсерге бөлендім. Өлеңнің мағынасын достарым түсіндірді. Келешекте қазақша үйренуді жоспарлап жүрмін. Исаак Риал «Ай Марияның» әнін сөзінің өзі жазыпты. Қазір Алда Аспан тобының жігіттері көңілді испан әуенін домбыраның күмбірімен өрлеуде.